İsmi neydi yavuşum? He? Miraç. Miraç. İsme bak be adam gibi. Acayip büyük gerizete var annesi bak arkada. Tamam aslan parçam, tamam koçum, gülüm. Ondan kulağında sıvı da var bak göster. Çok yaşa. Hocam ya geçmeyen öksürüğü için. Çok yaşa. O da reaktif hava yolundan kaynaklanıyor. O yüzden de ona böyle bir ilaç vereceğiz. İyi misin koçum? Hocam şimdi